gawin natin si Arvin. Tama, alahala. Puta, alahala pa yan, oh. Kaya yung alahala. Ito, nag-abol. Tulin bagal na lang to. Oh, breakaway na si Arvin, ha. Breakaway si Arvin. Okay. Last 7. Ayan, breakaway natin Arvin. Tama, alahala na. Oy, ito, sumusunod. Ayan. Last lap pa. Tanchay mo rin mati, Arvin. Ayan, guys. Last lap. 4 breakaway. Ay, puta, grabing kurba nun, ah. Ayan. Inabot yung grupo. Eto na, rematian na. Ayan, si Arvin. Para malahala. Ayun, yung katabi, Arwain. Yung maliit, inabot, puta, tulin. Yung maliit. Putik. Pangatlo, pangapat si Pisong Kape. Panlima yung malaki. Pang-anim.